Aji apni khan ke 2,50,000 para Gypsy di dibo. Ahibi, kine kote ase koile to apni khan details sabole ase. Etu video te moi aji apni khan logote share kuribole ase. 2,50,000 para Gypsy di dibo. Chalo, kote ase showroom to, etu video end tak sabi, janibo. 2,50,000 para gari la price, starting price Gypsy. Kunba manu Gypsy recommend ase koile to, etu video tahan karne ase. Eeco khan recommend thakise koile apni khan yate para pai jabo. Ekdam condition bhal bhal condition rakhi na ase, gari khan sabo paribo apni khan. Yate bishi manu ase, Gypsy khan la recommend thake, to yate pai jabo. Aru yate bi sabo paribo. Gari to ekdam genuine A1 condition. Auction la gari bisari ase koile auction la bi pai jabo apni khan to. Hello family member, kenika ase? Hope kuribo apni khan bhal ase. Moi ahi kena ase Universal Car Showroom te. Aru etu area tu kote ase koile Gautam Bosti te ase, Khatkati Gautam Bosti, 6 CRP camp usor te etu showroom te ase de. To apni khan yate gari khan auction la gari bisari ase koile to auction la gari bi pai jabo. Aru gari price kina ki price ase etu khan la details apni aji share kuribole ase apni etu video te. Moi la channel te first time ase koile subscribe kuri dibi. Nagaland Hill City ase. Aru apni khan moi la Facebook page te sai ase Hello Dimapur te to follow kuri lobi koina jani ase. Eneka hodai video apni khan la content ahibo karne bell icon to bajai dibi. Aru moi aji etu apni khan ke gari la price, auction la gari manu bishi bisari ase. Gypsy khan bahar te pahar te berabo koile to gari to eneka lage de. Aru pahar te to 4x4 gari lage koile 4x4 bi pai jabo yate. WagonR lage koile WagonR bi pai jabo. Eeco lage koile Eeco bi ase yate. Bishi bhag to stock to Gypsy khan laga ase. 100 plus yate gari stock te rakhi na ase auction la gari to. Apni khan ke dikhabo aji. Chalo, auction la gari kineka ase yate bishi rakhi na ase koi ase brother khan para, yate la showroom la employee khan para bishi koise 100 upor te gari ase. To ami apni khan ke etu video te 100 upor te gari logote moi ahi kena ase Universal la manager. To kene ase brother, Happy New Year. Happy New Year. To bhal ase na? Oh, bhal ase. Aji gari khan kineka dikhabole ase, price khan kineka starting price? Ekebare ami sosta para dibo, 250 la bi ase, alag alag 2018, 16, 17 model la bi ase, 250 la bi ase, 350 la bi ase, alag alag. Registration laga alag price ase? Hoi, hoi, hoi. Ar without registration khan la price alag ase, alag ase. To aji apni moi dikhabo apni khan ke, sai sabi apni khan gari khan condition A1 ase yate. Aru kunba manu pahar te loi kena gari berabo mon ase koile to yate ahi kena gari Gypsy purchase kuribo mon ase koile lobo pare. Chalo, let's go. Aji la gari kineka ase brother logote janibo. Etu price kiman rakhisile? Etu la dam ase apni la tu 550 mange. 550. Euro 4 ase. Euro 4. 2018 model. 2018 model. 18 model la ase. Gari tu ekbar dikhai dibo. Sabi, bhitor tu sai lobi apni. Acha. Etu khan tu eku nai, etu original ase de dashboard tu. Acha. Second hand tu ene 1500 pura pai jai. Etu tu khali polish marile hoi jabo. Gari la bhitor tu sabi, body sabi, original body ase. Original paint ase na? Engine tu sai lobi. Gari khan sai sabi. Euro 4 ase. Euro 4 ase etu. 2018. 2018. Nagaland NL06 registration kori kine ami dibo. Acha. All complete. All complete. All complete ami 550 mange, dia la hoi jabo, apni la tu 480 para ami di dibo. 480 para dibo. 480 para di dibo. Etu para niche te nohobo. Ekdom dia la. Dibo na? Aru etu ase ekta Eeco ase. Oh, sabi Eeco ase. 2000 registration. Etu la price tu kiman rakhisile? 2011 la ase etu. Acha. Original paint ase. Acha. Option la thakisile, ami registration korise. Acha. Etu wala loise koile ami 210 para dibo. 210 para. 210 para. Body sai lobi, bhitor tu sai lobi, eku kora nai ami. Original ase aibi. Acha, acha. Gari tu sai lobo, apni khan bi viewers khan sai lobo gari tu. Etu sabi. Gari tu ekdam jhakas ase. Seven seater laga ase na etu? Hoi, hoi, hoi. Seven seater ase. Gari tu? Etu ase WagonR 2017 model la ase. Acha. Original paint ase. Acha. Original paint ase na? Original paint ase. Ami etu la dam dhorise 350. 350. 350. WagonR kiman sal laga ase etu? 2017. 2017. 17, engine dekhai dibo. Original paint ase. Gari te eku kam nai, 10 taka la bi kam nai. Ekdam tip top banai kena ase. Apron sapron pura seal ase, engine gearbox seal ase. Acha. Etu 350 dhorise, ami dia la koi dibo. To apni khan fixed price nohoi, negotiable to kori dibo? Kori dibo, kori dibo. Negotiable kori dibo na? Etu khan gari khan kiman ase, sob fixed price nohoi, negotiable hoi jabo. Apni khan bhabna nokoribi, etu khan fixed price ase koi na. Aru yate sabi, gari stock bishi rakhi na ase. Yate aru sabi hard top. Air Force la ase. Acha. Etu la price kiman ase? 2014 la ase. 2014. 14. 14 la ase. Acha. 390. 390. 390 bina registration. Without registration na? Ha. Without registration ase, 390 ase, hoile bi negotiable hoi jabo. Kori dibo. Aru etu ekta ase? Etu ase 2012 la ase. 2012 laga. Etu bi 390 ase. 390. Ha. Ki ase, Euro 3 ne? Euro 3. Euro 3. Euro 3 ase. Euro 3 ase. Etu khan la bitor tu sai lobi, engine sai lobi, o sabi. Etu la seat khan tu alag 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 design la thakibo. Acha, etu sabi. Gari tu ekdam good condition te rakhi na ase. Apni khan sabo paribo. First class apni khan lobi, direct cholabi yate. Eneka nohoi, gari khan to yate, matlab apni bhabna kuribo tai repairing kurina hoi, etu khan olop solop to repairing hoile bitor la interior saise koile gari to apni loi jabo yate para. Rakhibole nohoi. Gari age te bi sabi, age phale dikhai dibo moi apni khan ke. Etu sabi. Gari ekdam bhal condition te rakhi na ase tahan. Yate ekta ase, etu Euro. Euro 3 ase etu, Euro 3. Etu la model ase 2015 la. 2015 model. 15 la ase. Etu la dam ase 390 etu bi. 390. 390. Aru yate ase, apni sabo paribo, ekdam bhal para decoration kurina rakhi na ase, Gypsy sticker. Etu bi Euro 3 ase, 2013 model la ase, 380 ase. 380. 380 ase etu. Bitor tu sabi. Bitor te bi dikhai dibo. Viewers khan, etu sabi. Body sody ekdam original ase. Ekdam original te ase, body tu sob thik thak condition, good condition te ase. Yate paint sent pura ekdam bhal ase. Aru yate ekta ase. Etu ase Euro 4. Euro 4. Etu Euro 4 ase. Kiman rakhisile? 2019 model la ase. Acha. 550 mange. 550. Aru yate ekta ase. Etu ase NL07, NL 2014 la ase. Acha. Euro 2. Euro 2. Manga tu 410 mange. 410. All complete, ami naam transfer kori dibo sob. Naam sam sob transfer. Hoi, negotiable tu hoi jabo. Negotiable hoi jabo na? Hoi jabo. Aru etu ekta ase, apni khan sabo paribo. Etu ase 2012 la. 2000? 12. 2012 laga. 12 la ase. To kiman rakhise? Etu la 380. 380. 380. Bitor tu sai jabo? Negotiable hoi jabo. Bitor tu sai lobi, original body ase. Apni sabo paribo. Sai lobi. Gari to ekdam good condition te ase. Etu sabi. Apni khan etu loi kena direct cholabi na. Etu eku banabole eku banabole nai. By chance apni la olop solop complain thakile etu ami nijor banai dibo. Nijor banai dibo. Etu nijor banai dibo. To viewers khan apni khan huni ase. Tai choto moto kiba kibi hoile tai nijor banai dibo. Yate aru ekta ase, etu la price kiman asile? Etu bi ase 390. 390. 390. 390. Etu registration kurina dibo apni? Na, etu registration nohobo. Nohobo? Kile mane registration korise koile jun lobo tai 35,000 ami ke dibo, ami registration kori dibo. Acha. Aru bina registration la loise koile eneka loile ami 350 para di dibo last. Acha, 350 para etu without registration te 350 para pai jabo etu gari to. Aru bitor te stock aru bishi rakhi na ase. Sabi. Etu sabi. Etu sabi NL07 ase, 2014. Off-roading laga ase, off-roading ase etu na? NL07 registration ase. Registration ase. 2014 model la ase. 2014. Etu 410 ase. 410. Etu te eku kam nai, 10 taka la bi kam nai, ekdam tip top banai kena ase. Acha. Ha, etu bi ase 2014 la ase. Etu bi dam 410 ase. Acha. Eku kam nai, bitor tu sai lobi apni, ekdam good condition pora banai kena ase sabi. To chalo, sabi, ekdam apni khan yate para gari lobi aru loi kena sida cholabi. Eku apni khan banabole kam nai. Sabi, gari to eneka hobole ase. Etu la price kiman rakhisile? 410. 410. To negotiable hoi jabo? Hoi jabo, hoi jabo, hoi jabo, hoi jabo na? To yate aru ekta gari rakhi na ase. Etu ase sabi, Euro 4 ase. Euro 4. Euro 4. Etu NL06 ase, 2018 model la ase. Acha. Dam tu 550 ase, negotiable tu kori lobo. Negotiable hoi jabo. Hoi, sai lo bitor tu. Gari to ekdam bitor tu sabi. Sai sabi. Ei sabi. Gari to apni khan loi kena sida cholabi. Aru moi la etu channel to first time ase koile subscribe kori dibi. Aru eneka hodai apni khan ke content ani thakibo. Aru sabi, gari etu sabi, engine to sabi, ekdam seal ase etia bi. Ekdam good condition te rakhi na ase tahan. Etu sabo paribo. Eneka hodai apni khan gari lobo mon ase koile to etu ase, Euro 4 ase. Acha. NL06 ase. NL06. 6 ase, manga dam tu 550 mange, negotiable hoi jabo. Negotiable hoi jabo. Naam bi ami transfer kori dibo. Apni kori dibo na? Naam kori dibo ami, ami sob kori dibo. Etu ki asile? Euro? Etu ase Euro 3. Euro 3. 390. 3? 390. 390. Hoi. Etu negotiable hoi jabo? Negotiable hoi jabo. Chalo, etu negotiable hoi jabo. Gari tu sabo paribo apni khan, ekdum bhal condition te ase de. Etu bi ase Euro 3, 2014 model la ase. Acha. Engine gearbox seal ase. Acha. Gari te eku kam nai, pura tip top bona ase. Sabi, gari to pura tip top bonai kena ase, tahan yate. Etu la bitor tu dekhai dibi ekbar. Etu sabi. Body sody ekdom original ase. Original paint ase pura ekdom. Sabo paribo apni khan. Body ekdom banai kena thik thak tip top condition te ase. O sabi, engine sai lobi. Gari lagile start di kena ekbar hunai dibo. Ha, eku nai, ekbar viewers khan ke hunai dibi. Gari laga sound hunibo paribo apni khan. Sabi. Hunise na, gari laga sound tu ekdam bhal ase. Ekdam bhal ase sound tu, condition tu. Hunise na? Hunise na? Gari laga condition, sound tu ekdam quality bishi bhal ase. Good condition, bhal ase. 2012 la ase. Etu 2012. 12 laga 12 la ase. Etu la 390 ase, negotiable hoi jabo. Negotiable hoi jabo. Hoi jabo. Chalo, etu bi ekta ase gari. Aro moi la through para kunba aise koile, acha, etu to discount pabo na nai? Pai jabo, pai jabo. Moi la through para kunba yate viewers khan aise koile, aise koile pai jabo. Customer khan aise koile, pai jabo. Moi la subscriber thakise koile apni discount to dibo to na? Dibo, dibo ami. To etu Nagaland la etu Hill City la manu aise koile eku nai, ami kori dibo etu. Nagaland Hill City laga? Hoi, hoi, hoi. Subscriber aise koile ami kori dibo. Hoile bi ahi kena kobo lagibo ami. Kobo lagibo na? Hoi, hoi. Utu piche te pabo. Chalo. To apni khan viewers khan hunibo pari ase, tai moi la subscriber hoise koile discount yate Gypsy laga ekdom bishi kamti discount pabo. Apni khan ahi kena poila milabi, dam price milai lobi. Na, price mila piche te kobi lagile, hoi, ami, hoi, hoi, ami komti kori dibo. Aru discount pai jabo. Hoi, hoi, di dibo. To chalo, hunibo pari ase. Bishi rakhi kena ase yate. Etu sob auction laga ase. Auction te apni khan gari lage koile tu auction te pai jabo yate. Auction laga gari bisari ase. Gypsy laga bishi manu ase, recommend ase. Kile pahar te birabo koile tu Gypsy lage lage. Etu sabi. Yate borta rakhi kena ase. Price 250 para starting ase. 2,50,000 para starting price ase. Yate apni khan 4 lakhs para, 4 lakhs bi pai jabo. 4,50,000 ase. 4 lakhs ase, kunba toh komti 3,50,000 bi ase. Brother para koise, moi la subscriber hoise koile, apni khan ahi kena poila dam price khan milai lobi, mila piche te apni khan ahi kena kobi, moi Nagaland Hill City laga subscriber ase. To utu time te tahan discount kuri dibo apni khan, extra discount kuribo. To moi la channel te first time ase koile subscribe kuri lobi, aru enika hodai video ahibo karne notification to bajai dibi, aru Facebook post ase koile follow kuri lobi. Thank you for watching.